What's up, guys? A yuh boy Alex. And your girl Abby. So as yuh can see, we post the video deh already, so we know seh Yeah, we know seh a prank. Yeah, prank. But anyways, this a the video, so we a tell yuh seh sorry. We sorry. Yuh see? Even though we tell unu sorry before, we sorry now, we sorry, we still sorry. But a fi entertain purposes, yuh see? Yeah, guys, we want entertain unu. Yeah, and we have fun watching the comment dem and watch what the people dem a seh, and yuh see, it was fun. So anyways, these are some bloopers, like, fi show unu the struggles we have to go through, guys, we have to keep this. Fi make dem video, yeah. So dem are the bloopers. So hope unu enjoy the bloopers. Enjoy. Dem and feel free to subscribe. No, subscribe. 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 Free, yuh nuh pay. It free to subscribe. And the link a go deh inna the description also. So Yeah, go in there and subscribe and show some love. Yuh see? So straight to the bloopers. Jesus. Whoa, what? What let me say? What let me say? Yuh see it and Abby do that, so. This a mi new girlfriend. Mi hope unu nuh bash her inna the comment section and diss her and seh such and such and she fool and she a yammy and nothing like that. She hurt, mi hurt, it two a we hurt, so. I mean, I can't say this. Why you gonna laugh on the video? Why? I mean, I'm not saying. We can start though. Yeah. Mi new girlfriend, yuh see it. And at the end of the video that, yuh see it. Peace out. Yeah, we supposed to do this something though. We can do it anytime because the front you have put it. Yuh know why mi know seh ex girl never yet give yuh dem something yah inna bed. Mi know yuh ex girl never. Me never. Stop. Come, come. Stand over, stand over. New girlfriend. I'll go up like that. Just give her a chance. And then, Alright. Like, when we come so, we go come. No, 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 no. Yuh go turn the way there. The way. Yuh go turn the way there. So be like, mi new, end of the video, this guys, and meet mi new girlfriend. Abby and like mi go. And just stop it. How that go? It all look too real. Daddy, how yuh want it look? It all look too real, bredrin. That was it, that fine. I mean. Just do it like. No, put your finger. Yeah, put him finger. No, yuh nah go do too much. So no, nah fi do it and go pon bed and what? No, brother, yeah, make it No, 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 boring. Alright, you gonna see when mi do it. Alright, wait. Let me see how we a go do it for. Yeah, take off. Abby. When him not start, start. Serious. Yeah. Alright. It did a go good enough. So, Brother, straight is come like one show, dog. You know how much cut you have to cut like behind the scene? So ready now. You come, sir. Alright. No, you have to come towards me. Though. Well, yeah. When the real thing start. When it cut out, cut out, it all look. Need nothing. Okay. You just want a little. So don't look at him, don't look at. Alex, no, no, no. Come, no, man, come back to the camera. You're alright, actually, so go ahead. Take the floor. Come, sir. Alex, no, no, Alex, no. Yo, what I'm doing, man? Alex, yeah, stop now, Alex. No, no. Mi can't bother, you know. Move closer to me. So you go be like, Alex, yeah. I am a laugh. Try to can make one. You a laugh out the video, brother. Oh. Brother, you know so how our video go close. No. That's not good. Let me see. Oh, we can't. You nervous? Yeah. Oh, God. Alright, serious now. Take last chance. Jesus Christ, man. Take five. Like mi hold yuh, man. Mek mi hold yuh. And draw yuh in, but we a go, yeah, same way, so come. Put back yuh foot. Put it, or put it on him, to hold him shoulder or something. Up here so, 'cause mi nah no chest. Come on, no, man. Deep bumper. When you gonna say that the chest fat? Come. Hello, last chance. Mi serious, mi serious. Come on, stop laughing, no, man. Mi serious, you know. Ready, man. So yeah, guys, I go want to show the same support, you see, like, watch we video dem same way. Jesus Christ, come on, do that this time. Put it on, yeah, silence. Ready. That must do good. That must do good. When I almost kiss you, that must do good. Take some picture with him fi inna the photo shoot, so Wi just a mek unu know wah wi a go do now inna di vlog. So remember fi like, share, and subscribe. And stay tuned to di channel, yuh see it, 'cause a bag a ting a come, as weh mi seh. Wi out. Ah, boy. No, just lean pon mi 'cause yuh haffi mek it look real. Yeah, di head a cut off. Yeah. Alright, no, mi do dat. Yeah, deal with dat, Capo. Deal with dat, Capo. Deal, Capo. Yeah, yeah. Right deh so. Ready now. Yeah. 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 Bill no man. Alright, ready now. So yeah, guys, wi a go hold a fresh now, 'cause yuh done see mi queen mek mi breakfast in bed, porridge nice and ting, yuh see it, so. 10 out of 10. Wi a go do now, wi a go bathe and fresh up wiself, 'cause memba wi have some picture fi tek fi mek di new intro, and memba mi haffi meet mi stepson same way and try fi get di bond deh. Yuh get wah mi a try seh? So, wi a go bathe, but unu cyaan see wah a gwaan, 'cause YouTube purposes. Oh, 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 oh. Hey. Mi nah agree with yuh, no. Mi nah agree with yuh. No new man cyaan come inna di house yah. No new man. Step, yo, no want no step, yo, behave yuhself. Behave. Jesus Christ. Yeah, mi laugh. Hello, no stop, no man. Mi laugh, mi laugh. Bumboclaat. I'm stop. I'm serious, I'm serious. True words when a unu start something. Exactly. Why not do it? So it nuh really mek sense. Unu look like little bricky. Weh yuh a talk bout? Who name so again? What? A who dis on di phone? Mi nuh know who dat. A who dis? Don't ask about Alex again. Yo, you this like, you know? I wanna move past that, man. Hey, Alex, I know this me a while ago about crosses, guys. A prank and a bag a people a diss mi, a bag a people a diss her, but unu don't know, so at the end of the day, unu cyaan judge, if yuh get wah mi mean. Yuh cyaan judge. Cyaan judge. Yuh just suck up yuh nose again, di big somebody. Like a good thumbnail. Yeah, so we a go show him how fi plan di kiss now. Yeah. So, yeah, we a go plan di kiss. Yeah. Yuh a go put your face in front of her, like, she a go deh so. So, see di picture tek? But it look real as hell. It a go look like seh yuh a kiss her. Kiss. Come on, go ahead. So, yuh a go tek a picture. Let's go. Right. Plan it, plan it. You see? Yeah! Yo, yuh cyaan believe, no. You know, this all can go the front part. Yeah. We a go get along. We a go do a video down, Reggie. Hey, boy, which boy don't move, man? Hey, batty boy. Yeah, what my hubby gon give me, a batty boy. Oi, oi! Tek him! Tek him! Behave yuhself. Behave yuhself. Behave yuhself. Di man, man would over him. Yo, behave.